وهذا المثال قريب مما روي أن. Nyan baréh nyang beutôi peue Ka'bi, peue Ka'ab, na ta'ab aju. Ka'bi, ya. Hana meurumpok sabit. Meupat gohlom peue tatanyong. Ka'bil Ahbari qala, dakhalat, dakhaltu ala Aisyata faqultu, al-insanu ainahu hadin wa udhunahu qim'un wa lisanuhu tarjumanun wa yadahu janahani wa rijlahu baridun wal qalbu malikun. Fa idza tabal maliku taba junuduhu. Faqalat, hakadza sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Fahadhihi jumalun min ahwalin nafsi talaunaha alaika ala sabilil iktisari, wa innaha ba'du ajaibin nafsi. Nyang ka lheueh tabaca di likot Quwah Nuzu'iyah Syaukiyah, yaitu keukuatan geurak bak geutanyoe dan keukuatan menyimpan surah nyang jiteumeung lé panca indra nyang limong, nyan dua boh keulompok. Nyan rais ulée daripada keukuatan-keukuatan nyang na dalam utak geutanyoe. Nyang hafizah dikhadam secara musytarak, diangkat ubena surah nyang dirumpok lé peurasaan nyang limong disimpan dalam utak. Adapun keukuatan nuzu'iyah nyan iteubiet daripada dua, heuet dan beungéh. Kemudian, heuet dan beungéh nyan dikhadam oleh ada keukuatan nyang menggerakkan otot. Watée ka lagée nyan geutanyoe manusia hana lé bak geutanyoe keukuatan nyang geubangsakan keupada binatang. Keukuatan binatang secara keusimpulan khadim adalah tumbuh-tumbuhan yang merupakan umpeuen. Keukuatan dari tumbuh-tumbuhan timbul lhée peukara. Nyang pertama, muwallidah, keukuatan meuaneuk. Keudua, mendidik dan meutamah-tamah jeunés meuumpeuen peuet boh. Dan yang paling tinggi adalah muwallidah, khadimnya, murabbi, dan meueumpeuen di khadam akan muwallidah dan murabbiyah sekalian. Panyang that, oke, jeunan. Dan ini contoh. Apa? Karena meurumpok gabet berarti Ka'bi kon Ka'ab. Ka'bil Ahbar. Dalam tuboh geutanyoe perbandingan jih lagée ibarat nanggroe. Meunyoe nanggroe na peumimpin, na ureuëng nyang mengatur di bawah peumimpin, lam tuboh geutanyoe lagée nyan cit nyang jeuet keu raja adalah até, jiduek bak teungoh badan. Sebagaimana raja, meunyoe raja waras, bak teungoh nanggroe geuduek. Meunyoe hana waras, papa nyang galak ju bak ujong nanggroe keudeh, na akhé rakyat bak ija. Dan bermula ini contoh perbandingan nyang ka lheueh geupeugah likot bak tuboh geutanyoe, na jeuet tacok iktibar lagée saboh nanggroe, na peumimpin nyang tertinggi, na peumimpin nyang di bawah peumimpin nyan. Meunyoe bak nanggroe kheun presiden ngon menteri, bék salah baréh, beuh. Meunyoe nyang jeumarom mantri, rumoh sakét, jih menteri ataupun kabinet. Saban tam dua. Parlemen lom, na ka teubiet lom. Bék lé, ka sép lhée boh. Menteri, kabinet, parlemen. Nanggroe geutanyoe menteri, hana istilah kabinet dan parlemen, kecuali meunyoe na tabaca koran takalon keudroe teuh inan, watée imubuet wartawan. Peue pakai. Inan tanyoe belajar untuk tata negara. Menteri pun na menteri koordinator. Yang di bawahnya na padum-padum boh menteri yang lain. Na bahagian-bahagian di bawah nyan na menteri. Nyoe meunan cit. Ka lheueh bahas baroe, di bawah raja na bermacam-macam kekuatan yang lain dalam tuboh geutanyoe, nyan mandum nyan uroe nyoe geuneuk peugah lé musannif toe that ngon keujadian antara Ka'bil Ahbar deungon Aisyah. Nyan baréh Ka'bi. Berkata Ka'bi, lôn berkunjung, bék watak apa? Cukup hék deh. Hai ka terjadi nyan. Ubena kalimat yang susunan huruf dai, qa, lam, mandum watak. Nabi geuwatak Aisyah pih trok u Madinah. Nyoe uroe nyoe Ka'ab, Ka'ab, Ka'bil Ahbar ka geuwatak Aisyah. Ulôn berkunjung. Jadi taboh makna kalimat sesuai dengan sabek dan lahé. Nyan bék ateueh nyan kan, meunyoe watak kan cocok atu. Lôn watak ateueh Aisyah. Cocok, ya. Ala pun kon makna droe jih inda. Ulôn berkunjung di sisi Aisyah. Nyan di sisi bèk neupike geuduek geuniréng laju. Meusampôh bahô. Karena jameun yoh goh lom treun ayat hijab, watèe pajoh bu Nabi, sahabat dan Aisyah bak meuleuhuk-leuhuk, karena pingan ureueng Arab rayeuk taba laju. Jadi bak meuleuhuk-leuhuk nyan teupèh antara jaroe Ali dengan Aisyah, beradu tangan. Hai bak cok nyan, cok peue kaméng dalam, peue manok kan. Hingga dengan kejadian nyan treun ayat hijab. Lôn hana jeuet lôn hafai dan untuk uroe nyoe hana teuingat. Hana peureulèe ingat pih, karena huköm antara ureueng agam dan ureueng inong ka geuolah oleh para mujtahid, ashabil wujuh dan mutaqaddimin, mutaakhirin ka trok bak geutanyoe. Matan Takrib laju. Harus na hijab antara ureueng agam dan ureueng inong. Nyoe kejadian nyang baru, tertangkap basah 10 droe pasangan muda-mudi dan di rumoh kos. Mandum na surat nikah peuleumah. Tapi kon buku nikah, surat nikah melalui kadhi kleuet. Untuk na jeuet jitamong bak hotel. Nyang peureulèe tapike tanyoe inoe, ék na sah? Karena jalur bèk tuwoe-tuwoe, pertama wali harus hadir. Hana jeuet lôn ayat matan Takrib nyan, "La tasihhun nikahu illa bihuduri syahidaini wa waliyin." Na beutôi nyan? Hana beutôi lafai, beutôi surah. Han sah nikah kecuali hadir wali dan dua orang saksi. Nyoe toh wali nyang peunikah. Karena tahkim punya syarat, kon semau gue. Ya, Jakarta tinggai. Hanjeuet lagèe heuet droe teuh, tamita aju teungku-teungku pungo nyang hana péng, tayue peunikah droe teuh, hanjeuet. Seulama na KUA. Karena ureueng inong nyang hana wali, barô jeuet tahkim meunyoe hana KUA. Meunyoe na KUA, KUA nyang jadi wali. Nyang gura lom, jih ka jeuet keu wali meunurot prosedur, diyue tahkim lom. Inong phon, surah hana beutôi inong phon, peue cit hana peureulèe phon. Saat sidroe ureueng inong hana wali, ka muminah keupada wali hakim. Wali hakim KUA inong nyang ka lheueh lôn peuriksa, karena saboh watèe lhèe pue Pidie Jaya jipeusapat ubena keupala kantô urusan agama beuet bak lôn. Jadi lôn ubena masalah kantô lôn tanyong mandum, nak muphom bèk salah surah. Droeneuh nyoe sibagai KUA na tauliah menjadi wali hakim, na zi Berarti ka hana tuléh kan? Nyang sidroe seuôt laén hana, mungkin laén tuléh. Nyang pertama syarat baru jeuet tahkim hana wali. Wali hakim. Wali hakim nan turi nyang meunyoe teungoh tapeugah hana beusoe keunong paleuen. Nyang lagèe nyan beungèh, bèk beungèh droe. Wali hakim nan turi KUA, Kepala Kantor Urusan Agama. Hana jeuet bak teungku mita péng nyoe. Kadhi kleuet, bak leumo kleuet. Dan tahkim harus bandua. Hanjeuet sidroe. untuk menyerahkan droe awaknyan dua geupeunikah oleh wali liar bunoe. Kan sidroe, hanjak awak inong mantong. Karena nyang perlu wali kan awak inong, tapi bak tahkim nyan harus bandua. Nyang keudua, siat nyoe hana, putra hana. KUA, wali hakim hana. Nyang keudua, na dilakée péng nyang memberatkan calon linto, nyang hinan na ibarat lahu waq'un. Almarhum Abon geuboh makna beginya kadi jatuh ianya péng. Berarti kon péng untuk administrasi, péng untuk kadi. Hana soe keu jeuet. Peusalah, nyan model lôn beuet. Guru ka geusurah lagée nyan, ilôn meusalam. Tapi perasaan lôn, oh, lôn baca pat-pat laén han item. Nyang item nilai péng nyang geulakée lé kadi memberatkan calon linto. Di sini bervariasi tergantung linto, alah, tergantung linto le péng ngon hana péng. Ladôm 10 juta, mudah mantong. Oh, ureuëng jieb ié lam keudè kupi biasa bayeue 10 juta. Dikira mandum siat, awak boh péng. 10 juta geulakée hana brat. Hanjeuet lom jak bak kadi liar. Cok péng geupeunikah oleh KUA. Pernah teuingat lom. Dua boh sagai teuingat. Ka jeuet dua lé siat. Bantu siat. Na syarat lam saboh teuk lam. Nyang pertama hana kadi, kedua hana kadi, geulakée péng nyang memberatkan. Beuhabéh ujong karena na lahu waq'un, memberatkan calon linto. Hana. Saban ngon lôn nanti. Hana teuingat lé. Peucah hana jeuet pungkon tadi. Nyan bak dakhaltu teubiet na. Nyang ka idrop ban 10. Nanti peuleueh lom, buet that lom. Ya kan? Nyang keujeuet lam agama geuyue po. Geuyue po maté ju keudeh. Ya, lagée-lagée nyan. Cuma bermasalah inoe hana saksi. Ya kan? Hana saksi. Tapeucerai lé aneuk miet maku jih. Tateupiek aneuk-aneuk aki, tateupiek ulée-ulée boh, na ka culok ka. Meunyoe ikrar, ka jeuet kan? Maka lôn kheun nyan, berarti nyan cara beuet. Nyoe Ka'bil Ahbar geujak beuet bak Aisyah, peurumoh Nabi nyang mujtahid. Pat geubeuet nyan hana tupai. Tang karena hana pesantren masa nyan, bak Nabi lumpu. Nah, hal yang mengganjal hana muphom langsung tanyong bak Nabi. Nabi bak wahyu, wahyu dari Allah. Sireutoh yakin beuet bak Nabi. Nyoe Ka'bil Ahbar geujak bak Aisyah, geulantoe geujak bak Nabi, geujak peusahéh atra nyang akan geupeugah ukeue. Pakon kon Aisyah seumeubeuet aju? Nyan keuh lagée geutanyoe watée glah rayeuk. Glah padub inoe nyang murit baca kitab? Alimong. Saban ngon lôn jameun berarti. Glah limong kitab Mahalli guru geupiep-piep rukok keudroe watée nyan, karena gohlom na larangan. Nyan nyang piep jinoe hareuem. Karena larangan ulil amri, meunyoe na akui lôn sebagai ulil amri, makna nilikot leumo-leumo ju ulil amri, apa ya? Hanyoe. Watée tabaca lam kitab, roh ureuëng nyang pimpin geutanyoe, ulil amri, baik dalam satu negara atau dalam satu pendidikan. Peue nyang geubaca lé Ka'bil Ahbar watée geujak beuet bak Aisyah. Bermula manusia itu dua matanya penunjuk jalan. Hadin, mata hadin. Nyoe kan jeuet beuet khutubah. Meunyoe neutu'oh canék tapi bék neubaca nyan mantong, gurée ha babah, peue geupeugah teungku nyang lam buku. Jadi sebagai negara na ureuëng forerunner, presiden watée jak na forerunner, na muphom forerunner. Moto wek, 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 ikeue jih. Ha, sebagai negara yang kecil, tuboh geutanyoe nyang wek-wek nyan adalah mata. Yang kedua, dua telinganya kim'on. Dua telinga sebagai palée untuk teukeuk. Meunyoe kim'on di ateueh palée biasa, palée rayeuk, ka maté ureuëng péh parang di kandang, dak meudeh jeuet tajak kalon na. Beusoe untuk geupiléh péh hase ngon palée ubeue, harus palée rayeuk. Nyan hinan mantong, bak péh parang nyan mantong. Nyang komandan palée ubeut geumat, nyang dua droe teuk palée rayeuk. Nyan peue peutanda? Nyang keureuja awak jih. Ureuëng nyang komandan seuneupet lah noe, palée ubeut sagai thek-thek, hana meubri beukai, geupeuseuk keunoe, peuseuk keudeh, geupeukeunong ngon awak nyan péh. Jadi, mandum buet na ureuëng di ateueh. Hana mungkin sidroe. Tapi ka pernah pimpin dayah lheueh habon lôn titik. Nampak? Lheueh dapur umum, lheueh dapur umum hana ureuëng. Abéh minah. Karena mandum sepakat guru hana teurimong. Phon geupeugét rapat. Abon geuwoe dari Lubuk Pakam. Na panti asuhan nyang hanya 100. Dapur umum. Geuitihad lé Abon, di Mudi na ureuëng 600. Tapeugét dapur umum dum tinggai péng nyan lam ulée Abon. Sisa bayeue 1500 breuh 10 aré. Ka jeulaih breuh habéh, 2 aré tinggai lapan habéh. Péng 1500 meunyoe ka meusapat ramé-ramé, 500 tinggai. Lagée contoh tamagun, dua tamagun padub habéh péng. Lhée tamagun dum nan cit, peuet tamagun dum nan cit. Nyoe dimeu'en lam ulée Abon. Dayah peureulée péng. Pemberdayaan ekonomi dayah meunurot Abon watée nyan. Geuwoe Abon atra lam ulée gobnyan geutiek bak guru watée nyan. Meusidroe hana keuneuk. Singoh geuhôi lom nyan ban Abon. Kon uroe nyan laju. Singoh geuhôi lom, rapat lom, nyang atra lôn peugah baroe lôn teutab lôn jalankan, droeneuh nyang seunang dan mau ikot lôn, meuhana silakan keu dayah nyang laén. Nya. Nyang jra kamoe ngon Ayah Jali. Laén hana sapeue pih. Ka deuh jak pajoh bu. Nyoe guru tiep dalam idamong aju. Na kamoe saboh lé soe éh na. Inan sentral. 3 thon. 60 droe tinggai. Dari 660 droe. Ureuëng u Kuta Krueng, u Panton dan Lamno. Lôn ibu, Oh, hana bandal lom. Abu gohlom geuwoe nyan. Lhok nibong, lhok nibong lam noe takrong. Dan ka brôk akai watèe nyan. Ka minah laju bagah, bèk jiôh na jeuet keu gisa lom. Nyan kalimat. Ku kadang hinoe lom ka minah laju, tapi bèk jiôh. Singoh hana dapu ka gisa lom. 3 thôn teungoh ureueng 60, watèe nyan aneuk ék bak abon 3 thôn. Total ureueng jinoe siat 63 teuk, nyang phôn dapu umum 600. Talanjutkan, teupeuta-bubarkan. Nyan ban menghadap watèe nyan ngon abon. Ka keuh tabubar keudéh. Dari Rineun Balai Buton, lhèe padum boh langkah beutrok keudéh na papeuen idéh. Jak tuléh, lepas puasa, lepas buah habis. Habis hana puasa ka habéh. Dapur umum dibubarkan. Ya. Pu sangkot bunoe keunan. Nyan pemikiran abon watèe nyan gagal, tidak berhasil. Mungkin abon ka geutinggai kuasa fil amri. Geucok sikap memaksa ku otoriter, bukan republik. Nyan, lôn peugah lom. Beuet nyan cit keu pedoman mantong. Lantoe tapeugah-peugah haba. Phôn ditamong sinso. Ngon koh kayèe keunan. Hana madiin laén watèe nyan nyang na Amerika. Beutôi bari? Amerika pu Amerika? Amerika. Ame, alah, ame. 13 boh nok pih dua cit. Dolmar City. Nan. Na mantan DI. Pandrah gampông. Geujak bak abon geupeugah, "Abon bloe sinso saboh, lôn nyang mat, lôn ék u glé lom." Bak jamén i glé cit DI-DI. Ka treun hana pat buet, nak lakèe cara bak abon nak na buet. Eunteuk hasil papeuen-papeuen nyang ka lheueh tapeugöt, tapuwoe u dayah, ka meudum persen. Hana roh lôn nyan, dua geuh. Hingga peugöt cok péng laju, cok péng jak bloe sinso, jok bak camat Dirih nan geuh. Camat DI, DI kan camat Republik. Lagèe awak GAM cit ka na, panglima sagoe, panglima hana sagoe ka na. Keujadian di Tangse nyan, kana untuk lheueh koh kayèe, untuk tapuwoe tamé lom kan hék geuhon. Ka lagèe sinso model jinoe, Dolmar nyan geuhon. Tapeuék lom, ikeubah teuh idéh di jambo, di glé lauteun. Icu lé awak meulaboh. Nyang toke, toke teumpat setor papeuen. Watèe lheueh koh kayèe plah keu papeuen, setor bak sidroe toke untuk peubloe. Abu nan, tapi kon Abu Mudi. Ban ka gadôh, nyan abon. Pura-pura gobnyan hana roh. Peurintah lah Ayah Caleue, lôn, Walid Marhaban, Said Mukhtar Lamlo, na Honda gobnyan. Di Honda lôn saboh, Honda Said Mukhtar saboh, ék kamoe peuet. Lheueh na pulang kawé sidroe teuk na deungon dia. Jak lakèe bayeue sinso, jipike lé. Toke abu nyoe ureueng teurimong papeuen untuk geupeubloe. Jak lakèe bayeue sinso, bak gobnyan nyang mat camat Duri. Karena guru yang perintah siap untuk berangkat. Hikmah Allah di lôn meurumpok saudara nyang geuplueng dari gampông. Karena sigohlom trok Tangse na keudè blang dot. Padahai hana jiôh lé Tangse. Keumbak hana sidroe membantah untuk piôh. Piôh, jeuet kupi, ilôn hobi puleut. Keubeutulan na pula inan. Cap lam pikeran lôn teubayang, karena pernah geukheun lé Malet, Abang Ali teuh di Tangse, di Blang Dot Tangse. Nyan ka meuthon geukheun nyan teulintas lam pikeran. Nyang ka tabeuet nyan khayal ataupun waham? Khayal, karena ka lheueh geupeugah, ka iteumeung lé hawas, yaitu teulinga. Lôn tanyong aju bak ureuëng po keudè, nyoe peue keudè? Blang Dot geukheun. Man, tinggai aju. Na saudara lôn sidroe sinoe, abang sepupu. Soe nan geutanyoe? Ali, ureuëng putéh-putéh. Na Ali Apet, nyan nyang ka meutamah nan. Teuingat laju. Geumeusaman kadang trok keunoe. Deung sampéng Syekh, rot wie Syekh Apet ikheun. Meupat idang karena buet lôn nyan. Hai. Lalu malée geusom droe meuteu'oh saleh that. Geutanyoe buet peue saleh teuma, meutateupeue reudok gohlom. Bak meu'en-meu'en hinan ka na lapan droe, sidroe carông, ka pakam saman, saman laju, jih keu Syekh, lôn keu Apet. Peue teuma. Jadi Abang Ali ka Apet, ilôn pih pernah Apet. Jameun. Trok, ya cok. Trok. Geukheun lé ureuëng po keudè, nyoe lam peuet nyoe na adoe teuh saboh, tacikalon nyang toh. Han turi lé. Karena puluhan tahun, dan lôn watée lôn jak, etno sa teuh tanoh lôn. Watée nyan lôn ka lheueh keulas 7, ka langsong beuet lom. Karena Honda. Gigoe mantong, gigoe palsu, peue gigoe teukeureuh, tem. Na tem ilôn barokah inoe. Patah sabab. Gigoe nyoe patah. Reubah Honda ngon Abon 60. Woe jak nonton bola. Nyang nonton bola ureuëng nyan, ilôn hana hobi. Lôn wék-wék keudroe lôn. Hana galak bola. Meu'en na, tapi boh giri. Kon lagée aneuk miet inoe, kana bola, ayah jih pih na péng, ibloe, i kamoe di gampông boh giri, trok keunoe boh giri. Tinggai nan balée giri, bak giri hana lé. Ka abéh. Sayang ka treb that geukalon, hana turi lé. Lôn Hasanul Mubah, nyan baru muphom. Nyan keuh geuyue jak lakée bayeue sinso, ilôn meurumpok saudara nyang ka puluhan tahun hana meurumpok. Selanjutnya, kamoe beurangkat, hana jak u rumoh, gobnyan geuwoe ka geujak mita bodrien dan geusie manok. Nyan jabat seumatéh ngon Abon bunoe. Ha, seumatéh ngon Abon bunoe. Nyang keu jih droeneuh bék seumatéh watée lôn yue jak. Meurumpok nyang gét-gét. Neujak lam pageue laju nak meurumpok nyang hana gét. Trok keudeh, juru bicara almarhum Walid geuancam, meunyoe han neubayeue, watée nyan hana ramé lom inoe, 350 ureuëng di Mudi ibeuet Yasin keu droeneuh. Pang po neusingoh. Nyan ancaman. Beu jaroe tu. Baik. Nyan cerita pemberdayaan ekonomi dayah yang gagal, hana berhasil. Mungkin karena ada diri masa Abon han jalan sampai nyoe han. Sampai nyoe han. Lampôh beu dan taduek bak lampôh gob. Igob sawét meuhektar-hektar ka. Tengok sapeue hana. Naibi ata peugah baroe kata pula ipat. Tang hana sapeue na pi nyang tainoe. Yuna almarhum Ahmad Syarif, yakin geuék lé keudeh geuh. Inoe hana soe ék. Ipeugah jiôh that. Ipeugah hana tutoe ku, ka keuhom. Hana berhasil rot pemberdayaan ekonomi dayah. Abon dua kali nyang gagal nyang gét ingat lôn, mungkin na laén lom. Nyan teuingat dalam biografi abon bah tuléh, bèk nyang berhasil-berhasil mantong. Ka geupeumalém ureueng, ka peureudôk droe, eh? Ya, na nyang sisi nyang hana berhasil. Kimong bunoe, dua teulinga tukang teukeuk, tapi jika na makna laén han cocok. Nyan. Tapi hinoe diyueb baréh hana peue. Corong untuk menerima berita yang masuk, meunyoe memberi hanjeuet na, menerima sagai. Corong. Corong. Lah, lagèe loudspeaker, eh. Teurimong su dari sinoe. Lidah penterjemah. Lagèe bak nanggroe keu na tamu-tamu nyang kon bahasa daerah, na penterjemah. Lisanuhu tarjuman, ka lheueh bunoe? Juru bicara. Bak nanggroe, meunyoe bak nanggroe, juru bicara, penterjemah. Peue nyang na di dalam até. Karena innamal kalamu lafil fuad, wa innama ju'ilal lisanu lahu dalila. Tateupeue nyang peue hadih? Meunoe bahasa Arab tu. Ada pepatah dalam bahasa Arab yang pengertiannya, yang sebenarnya hakikat kalam di hati. Lidah sebagai dalil, sehingga apa yang diomongin oleh lidah, jangan tanya lagi, nyoe kebiasaan geutanyoe ureueng Aceh. Bèk neupeugah mantong lam até neuh kiban, jangan tanya lagi. Cit hideh kana. Wa innama ju'ilal lisanu dalila. Lidah sebagai dalil apa yang ada di hati. Nyan beuh. Hai. Hana meuteupeue. Na kejadian. Hana meuteupeue kan? Hana meuteupeue. Karena sehari-hari watèe geutanyoe marit ngon sidroe ureueng, nyan bèk dipeugah mantong. Lam até neuh kiban, hana tanyong lé. Nyang ipeugah nyan, nyan keuh ada dalam até. Lidah sebagai dalil, lidah sebagai yang mengungkapkan isi hati. Nyan diteubiet neuh. Hai. Hana pakai dali-dali lé, lidah yang mengungkapkan isi hati. Jadi, jangan tanya lagi seseorang yang telah ngomong tik, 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 ngomong jih, jangan tanya di hati kamu bagaimana. Nyan termasuk ata lôn peugah. Hai. Ata pép-pép lôn hinoe nyan, lam até lagèe nyan. Bèk enteuk tanya, ka trok keuneuk keudeh, hai. Ata Abu peugah ureueng nyan, nyoe beu bu lam até keubanyakon keunong peuleuet. Yadah janahani, dua tangan ibarat dua sayap kalau burung. Jadi, jaroe nyan fungsi jih lagèe sayap bak cicém untuk terbang ke mana-mana. Cuma geutanyoe hana terbang. Oh, watèe geukheun misal, nyoe keuh misal, hana 100%. Ingat, Zaidun kal asadi. Na nyang sidek nyan ijak rueng watèe? Hana, teutap lagèe biasa. Satu titik fis syaja'ah. Satu titik serupa ka jeuet tatasbih. Pat fis syaja'ah, keberanian sama dengan singa. Jadi, keukuatan jaroe nyang na bak tanyoe lagée sayeuep bak cicém, bisa terbang ke mana-mana. Nyang hinoe hana terbang, tapi klek-klek. Set, set. Hingga kirém jadi viral. Bahkan cukup jiôh meu'en jaroe meunyoe jinoe. Nyoe kan? Meunyoe cicém kadang, ha, ipe dit nan jiôh berita nyang takirém melalui chat. Chat kan elektronik. Nyang chat teuh elektronik teuh. Ya, tulisan melalui WhatsApp. Betul? WhatsApp. Alah. Baca tahu tu. Meufatihah pih. Iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu. Sah seumayang. WhatsApp. WhatsApp. Latihan, ha? Workshop, ha? Latihan, ha? Guna. Saban bahasa nyoe meulaén takheun, laén makna. Uroe jih kan, karena hana lôn that mengerti bahasa Laten nyan, Arab sabe bir burbar, nyang sikrek na, nyang na jeuet, laén hana, padahai dum. Bir laén kebaikan, bur gandom, bubur, gandom. Bar darat. Nyoe laén cit. Workshop, latihan. WhatsApp. Apa tu? WhatsApp. Alah, tak lagi. Rijlahu barid. Kaki ibarat pos. Jak keunoe, jak keudeh, eh? Jak mé berita. Nyan geucok titik sama rot jak keunoe jak keudeh. Berita kan simpang siur, kon simpang siur nyan hana beutôi. Berkembang. Meunyoe dalam istilah elektronik, viral. Meunyoe share, bagi, viral ka berkembang. Nah. Qalbu Malik nyan baru trok. Padub ka menteri likot. Mulai dua mata, dua telinga, lidah, dua tangan, dua kaki, baru qalbu Malik. Hati ibarat raja. Maka apabila baiklah hati, baiklah tentaranya. Aku balik ibarat tentara, menteri. Berarti, meunyoe bak geutanyoe manusia, buruk, baik anggota dan tindak tanduk. Ha, ka itamong mandum kan? Tindak tanduk, tanduk tanpa lungkée, kan? Puan. Tergantung bak baik hati. Negara lagée nyan cit. Jroh negara apabila pemerintah nyang di ateueh jroh. Nyang keu nyang hék inoe. Jangankan satu negara, geusyik mantong. Untuk tapiléh nyang beujroh nak gét rakyat, susah. Maka pakai pepatah jeuet, apabila guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Cocok? Cocok tidak cocok? Peue tatanyong lé? Cocok, cocok. Awaknyan tanyong keu meunan, beutôi apa beutôi? Han tatong jaweueb, berarti meunyoe apa jih, aneuk keumuen beutôi. Beutôi apa beutôi? Aneuk kuman jaweueb jih. Tanyoe lagée droe teuma. Bék tiru-tiru ata gob. Ilôn hana galak. Nyang pidato, tiru ata gob, hana galak. Nyang murni ata droe kiban. Nyan lagée lôn seumeubeuet kan, hana lôn tiru ata gob. Bahkan hana ureuëng seumeubeuet lagée lôn, ha. Ha. Berarti badi nyan meunyoe bak Allah, pencipta. Nyan jeuet neutuléh merek nyan keu lôn. Abu adalah pencipta. Tuléh aju duek nyan apa-apa yang telah diciptakan oleh Abu. Termasuk metode seumeubeuet. Hana neutiru ata gob. Peue teutiru si hana kan? Hai, hana. Abon hana pat takhém, nyoe lôn na pat khém. Abon ketegasan watée geusurah kitab. Geupeuék. Geupeuék, geupeuék, thong geupalée. Nyang hinan, nyan hana bak teungku laén. Jadi, meunyoe ka geupalée lé Abon, boh masalah-masalah khilafiah nyan tercover lam ulée geutanyoe. Pulom kon satu kali. Nyang rasa leuga lôn kana hana lôn. Rupanya geucipta lôn lé Allah untuk hana woe daya sampai akhir hayat. Ya kan? Hai droe, igob puasa ka iwoe, mulod ka iwoe, gohlom pri ka iwoe, kan macam ureuëng kan? Ilôn hana woe. Uroe raya watée kana Honda, lheueh seumayang uroe raya, nyan duek. Teutap deh, kan u gampông, han, inoe seumayang. Kana hinoe awai. Di gampông lôn poh 10 barô seumayang. Nyoe, karena kemungkinan krueng geukueh luwah that-that. Meuseujid saboh, dan ka ineuk peugah saboh teuk bak kubu waled lôn. Jak lakée nan keu lôn. Nyan atra lôn peugah uroe nyan, karena toke piah. Na teuingat? Fakhtira an-nasma'uhu tauqifiyah. Atau uroe nyan. Jadi, meuseujid gohlom na, nan ka ijak mita bak lôn. Iteumeung uroe nyan, meujan-jan payah lôn tanggong. Han asie uroe nyan. Uroe nyan iteumeung laju mujtaba, cijak. Ban saboh donya gohlom na. Hai. Mujtaba. Iteubiet uroe nyan laju. Berarti dari Allah keu lôn untuk masyarakat Dewantara dua payah lakén, karena ka dua boh. Lhée nyan. Peue na meuseujid aulia tu. Batang kupiah meuseujid aulia. Nyoe hana mujtaba. Na sejarah hinan. Awak jinoe hana iteupeue. Adak nyang ka layée pih hana iteupeue. Geulumpang Tutong nan teumpat nyan. Jrat Geulumpang Tutong. Na kuburan, kuburan keuluwarga lôn, Geulumpang Tutong. Peue na bak geulumpang ka tutong, mungken lagée nyan lôn tabalkan Masjid Mujtaba Geulumpang Tutong. Ka teurimong. Lôn tukang boh nan, teurimong. Ka jadi. Nyang gura, meuseujid gohlom na, imum syiek ka na. Jadi, ayeue that awak nyan. Nan bak lôn ilakée, iboh keu imum syiek adék. Ami. Sehingga lôn geula watée meurumpok, ikah. Imum syiek, imum syiek gohlom pat. Nyan ibu hana. Barô ipimpin doa bak jak bak Teungku Aminan. Oh man, ka lagée ureuëng beuet aku. Mulong aja lagée nyan. Nyan tu. Minat. Karena jih lôn han bi jak sikula, karena watée nyan ureuëng hidayah hana moho teuneulheueh. Mungken bak umi adék bah jak sikula laju, saboh saat singoh lôn hana berhasil, karena bak adék nyang maksud hinan ekonomi. Tapi jih lam ulée jih beuet nyan, kon sikula, karena ka lôn atô patuh. Boh ijak beuet bak Teungku Putéh. Peue kitab? Mahli. Ilakée Mahli jilid sa. Nyan ikah. Meukabeue gohlom kah Mahli aju. Hai taék aju keunan bék kosong hana kitab. Nyang lheueh nyan diboh keu remaja masjid, ketua remaja masjid. Uroe raya undang waled khutubah uroe raya. Muprang inan. Meuhanjeuet teuk geujak waled. Karena remaja masjid tukang atô nyan kan, lagée lôn peugah keu ureuëng-ureuëng nyoe nyang ka emosi, bék hék keureuja, neu-eu ureuëng pidato meusiploh droe nyang jeuet neupakée nyang gét-gét, jok nan diatô lé remaja masjid. Kosong, hana persiapan. Ci ék lah adék beukhutubah. Keuhah hawa ureueng jeuet lagoe. Nyan nyang jadi masalah. Barokon undangan imum seumayang, karena memang Fatihah hai jiga, nyoe meunyoe surat hana payah peugah kan? Hai. Peugah ban saboh Quran tu, Quran lom. Undang imum. Jinoe karena undangan untuk khatib. Mungkin dua uroe teuk na undangan lom untuk baca doa bak ureueng maté ka gét baroe. Iteubiet kalimat jih baroe. Ilôn bak saat nyoe ka trok watée, han kuteupeu-teupeu lôn trok watée dipimpin. Trok bak saboh masalah, ata nyan na hak keumeunang. Ka rhot keu adék. Ikheun lé awaknyan, keupeue keu gobnyan kon keu kamoe. Ijih karena kon loba keu jabatan na. Soe nyang tem keureuja cok aju. Ilôn pih kon galak usat nyan ban. Udeb. Beuet hana, tapi saban ngon ureueng beuet. Nyang cukup teukeujot lôn, saboh saat lôn seumeubeuet di Masjid Jami Bujang Salim, watée trok bak tanya jawab, itanyong pakiban penjelasan tentang tauhid rububiyah dan uluhiyah. Ilôn phon lôn deungoe. Karena sikap lôn hana malée, lôn peugah aju, lôn meu'ah. Phon lôn deungoe nyoe gohlom lôn tu'oh. Lôn woe keunoe peurintah awak nyang beutôi bu LBH bu LBM. Uroe nyan gohlom mantong leubu laén. Gohlom leubu M. Ka seutôt siat ata nyan. Ka meutuléh. Inoe Iban Aceh watée na ureueng peureulée, jok nyan ata meutuléh nyan. Jadi, nyan hinan peureulée ureueng nyang tim bekerja di bawah geutanyoe. Mangkon cukup hék, payah talop kitab awaknyan kiban uluhiyah, kiban rububiyah. Teuingat lôn, man, ka tinggi jih bacut rot nan. Hai lôn barô lôn deungoe nan, kan hana peue lôn siap. Lagée ngon droeneuh cit, cara droeneuh ngon lôn siap. Neujeuet duek hinoe, lôn jeuet duek lôn hinan. Hana masalah. Jeuet tuka siaga na buku. Tapi bék trok keunoe, hana tangah-tangah, teukui sabe, ha, sih. Ka mupat posisi raja. Kan saban ngon geupeugah di likot bahwa alam na alam keucil, na alam rayeuk. Lagée alam rayeuk macam-macam na hinan trok bak raja na dan di bawah raja lam tuboh pun ada. Raja adalah hati. Meunyoe basa ureueng tuha keu raja kheun peuraja. Peuraja. Tapi na cit kata-kata peuraja nyan bak jodoh. Bak jodoh. Ureueng tu'oh wit-wit jaroe ka bagian cit-cit nyan. Gét peuraja jih dua. Tapi nyang namanya geutanyoe meukawen, ka jodoh hana kalon bintang lé. Até. Karena nyang na geuyue, pura musyawarah. Wasyawirhum fil amri. Sebaik-baiknya apabila sesuatu yang akan kita laksanakan dari keputusan musyawarah. Ingat, fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Musyawarah kalau ragu. Apabila ka konkret, serah diri kepada Allah, lanjutkan tanpa musyawarah. Nyan hai bacut. Ata abon bunoe. Gagal. Demikian gohlom habéh. Demikian gohlom habéh. Faqalat Aisyah di hari tersebut sebagai seorang guru, Ka'bil Ahbar seorang murid setelah dia berkata apa yang dia berkata, Aisyah menjawab, "Sedemikianlah aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata." Ya. Hana hék seumeubeuet jameun. Hana hék seumeubeuet jameun. Lheueh mupép-pép Ka'bil Ahbar geubaca ata bunoe, meunyoe ureueng beuet awai hana geubaca. Geukheun, Geukheun kon geubaca, geu-ACC lé Aisyah. Nyan atra droeneuh peugah, pernah geupeugah oleh Rasulullah. Ka lheueh beuet. Dan untuk uroe nyoe pih ka lheueh.